Проведення так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України суперечить фундаментальним нормам і принципам міжнародного права, статуту ООН, резолюції Генасамблеї ООН, а також законодавства України. Україна звертатиметься до міжнародних партнерів з проханням засудити організацію цього голосування, зокрема шляхом посилення санкційного тиску на Росію. Результати цього незаконного голосування будуть юридично нікчемними, не матимуть жодних правових наслідків і не будуть визнані ні Україною, ні міжнародним співтовариством. Biz bir de bir şekilde aqiqaten de Qırımda yapılğan bu qanunsız areketlerge tesir ete bilemizmi? Nasıl? Umumen biz tesir ete bilemiz bu devlet vastasınen, yani halqara cemaatnıñ vastasınen. Olar tanımaycaqlar olıp keçken saylavlarnı ve asılında bu Qırım olsun, Aqyar olsun, olarnıñ temsilcilerini işte qabul etmeycekler ve tanımaycaqlar. Mında başqa iç bir ne olmaycaq. Bugüne qadar olıp keçken, çünki bu saylavlar birinci degil. Birinci degil, onıñ içün sorayım da. Er sene bu saylavlarnı, çeşit türlü saylavlarnı keçireler. Bu sene plebistsitni ötkerdiler, şimdi gubernatorlarnı seçeler, bundan evel daa bir çoq saylavlar keçirilgendi. Bilesiñ, vaziyet, men bellesem, bundan da. Bundan de beter mında vaziyet bu Dumağa olıp keçken saylavlar. 16 senesi. Dumağa olıp keçken saylavlar, niçün degende, Duma tanıla da, Rusiye Duması. Amma Rusiye Duması, Dumasında bar insanlar, vekiller. Amma biz er alda olarnı qabul etmeymiz. Qırımdan, işğal etilgen Qırımdan eki dane seçilgen olmaycaqlar bar, olar qabul etilmeydi. Duma özü qabul etile. Bizge Dumadan ne? Yoq, men bizge demeyim. Men asılında bu halqara teşkilâtlarnı aytam. Anda nasıldır, men bellesem, yolnı tapmaq kerek. Bu Dumağa basqı yapmaq kerek ve asılında sovbez meselesini baqmaq kerek, ne qadar Rusiye lâyıq, lâyıq degil bu şimdiki vaziyette, şimdiki olıp keçken deñişmelerde, olarda, yani Anayasasında da olıp keçti de deñişmeler, bu yañı Yañı usullarğa esaslanıp turıp baqmaq kerek, anda vaziyetni baqmaq kerek ve yolunı tapmaq kerek, Rusiyege basqı, bu Sovet bezopasnosti ve onda.